يا حبيبي يا محمد رضي الله تعالى عن حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه وذريته جميع صحابة الكرامة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمنا وأستاذنا ومدرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا جميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات سمع وتربية السالم سمع بشيء الله نعم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa mendapat curahan rahmat dan ridha dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga beliau, sahabat beliau, zuriat keturunan beliau, dan para pengikut beliau ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi iktikaf kita berjamaah kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan tafsir Al-Quran kitab Jalalain di surah Al-Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa imma ta'aw kutilan qadabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Imran, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Dan tidak ada bagi Muhammad itu melainkan seorang rasul. Qad khalat min qablihi rusul, sungguh telah lewat sebelumnya Nabi kita Muhammad nih beberapa orang rasul. Apa imma ta'au kutila, apakah jika dia wafat? Jadi menyebut Nabi sebutan wafat, ulama wafat, orang saleh wafat. Apa imata, apabila dia wafat, au kutila, atau dia terbunuh, kagairi, seperti nabi-nabi yang lain. Inqalabetum, apakah kalian kamu kembali berbalik ala aqabikum, berbalik ke belakang kah buah nikam gitu, artinya bermurtad. Ai raja'tum ilal kufri, yaitu kembali kepada kafir. Wal jumlatul akhiratu mahallul istifham al inkari, dan jumlah nang akhirah, jumlah nang akhir, apa itu? Mahallul istifham, itulah tempat pertanyaan, al inkari, yaitu bangsa ingkar, mengingkari. Ai makana ma'budan fatarji'u, artinya bukanlah Muhammad itu rasul nang dia kana ma'bud, nang diibadah. Nah, bukankah Muhammad itu seorang nang diibadah, nang dia ibadahan, beribadah. Fatarji'u, lalu kamu kembali. Wa may yanqalib ala aqibaihi,
Siapa nang kembali ke belakang menjadi murtad, fala yadurrallaha syai'a, maka dia tidak akan mendatangkan kemudaratan kepada Allah. Nah, jadi setelah wafat Nabi itu banyak orang-orang nang kada kuat imannya tuh murtad. Nah, maka ketika Abu Bakar Siddiq dilantik menjadi khalifah, itu syarat sidin jadi khalifah itu sebuting aja, nang menggantikan Nabi jadi imam, mengimami salat fardu itu Abu Bakar aja. Atas dasar inilah seseorang itu berhak menduduki jabatan jadi khalifah Nabi. Ukurannya sembahyang sebenarnya. Nah, penting banget sembahyang ini. Jadi dilihat, nah, apalagi yang akan datang nih tahun politik. Apabila engkau hendak menjadikan, memilih seorang pemimpin Anda, baik di legislatif ataupun di eksekutif, itu syaratnya nang kita pilih tuh nang mau sembahyang. Ini pelajaran bagi kita. Jangan memilih pemimpin nang sembahyang balang kambingan kami, apalagi balang hadangan maginam, balang kambingan aja bisa dipilih. Itu penting. Karena orang itu bilanya mau aja sembahyang, ada harapan orang itu akan jujur dan adil. Ada harapan. Kada zaliminya lawan rakyatnya. Harapan tuh kuat kita. Apalagi mau jadi imam, bah. Kaum muslimin sepakat Nabi wafat itu memilih Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk menjadi khalifah kaum muslimin. Maka disebut khalifatul ula, khalifatul awal, khalifah pertama. Apa misi Sidin? Misi Sidin setelah Rasulullah wafat, Sidin diangkat menjadi khalifah kaum muslimin, itu memberantas kemurtatan. Murtad ini nanti diperangi oleh Abu Bakar Siddiq. Di masa kekhalifahan Umar bin Khattab, nah disinilah timbul kekhawatiran Sayyidina Umar, banyaknya para sahabat Nabi ini nang mulai terbunuh. Para penghafal Quran ini banyak sudah nang meninggal. Kecemasan Abu Bakar di waktu Sidin hidup, kecemasan Sayyidina Umar ketika Sidin menjadi khalifah kaum muslimin kedua, maka Sidin berinisiatif untuk menyusun akan Al-Quran. Itu dari zaman Sayyidina Umar bin Khattab sampai akhirnya di zaman Sayyidina Utsman bin Affan rampung. Makanya ada mazhab Utsmani, ya. Allah berfirman, wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a. Siapa nang berbalik murtad setelah wafatnya Rasulullah, fala yadurrallaha syai'a,
tidaklah kemurtatan mereka itu memudaratkan bagi Allah sedikit pun. Nah. Wa innama yadurru nafsahu, dan pastinya mendatangkan kemudaratan kepada dirinya sendiri. Wa sayajzillahu syakirin, dan Allah akan memberi pembalasan kepada orang-orang nang bersyukur. Jadi nang dibalas Allah ini orang-orang nang syukur, ini dibalas. Jadi kita sembahyang ini sebenarnya adalah hakikatnya mensyukuri nikmat Allah. Nang dibalas Allah itu orang-orang nang syukur. Inya kita sembahyang kada syukur, kada ada dapat balasan dari Tuhan, jangan. Ni'amahu bisabat, atas nikmatnya dengan bisabat, ujar kita mantap. Nah, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Ingat pun kita, Allah berfirman, dan tidak nyata bagi jiwa wa makana. Nah, jadi apa saja bagi setiap tamuta illa biiznillah, semuanya bisa mati, nah, melainkan dengan izin Allah. Nah, jadi kada nyata bagi setiap nang bernapas, nang berjiwa akan kematian kecuali dengan izin Allah. Ai biqadaih, yaitu dengan penentuan Allah. Biiznillah tu ya biqada. Nah, qadanya Allah. Kitaban muajjala. Jadi seseorang nang bernapas tu kada mati kecuali dengan izin Allah, dengan qadanya Allah. Kitaban muajjala, nang sudah ditulis dengan muajjal, dengan ditentukan waktunya. Jadi sudah di kitab, sudah ditulis. Nah, kan apa kitaban? Masdarun. Nah, ini masdar. Ai kataballahu dzalika, artinya menulis Allah kepadanya dengan ditentukan itu. Nah, ai muajjala itu waktunya, muaqqata ditentukan waktunya. La tataqaddamu wa la yata'akharu, tidak akan mendahului juga tidak bisa mengakhirkan. Nah, bila nang sudah kitab muajjala, didahuluakan kada bisa, didudiakan kada bisa. Faliman hazamtum wal hazimah la tadfa'ul mauta wassabatu
la yaqta'ul hayah. Maka kenapa in hazamtum, kamu lari, kabur, buka, wal hazimah, nah padahal kabur itu la tadfa'ul maut, tidak bisa menolak kematian. Kamana aja buka tuh kada kawa menolak la tadfa'ul maut, kada kawa menolak kematian. Wasabat, nah dan sudah sabat tuh kita tetap sudah menatap la yaqta'ul hayat, nah itu kada bisa memutuskan kehidupan. Wa may yurid sawabad dunya, dan barang siapa nang menghendaki dengan bi'amalih, dengan amalnya. Ini siapa nang berkehendak dengan amalnya sawabat dunya, pahala dunia, ay jazauhu minha, yaitu pembalasan amalnya dari dunia. Ini siapa nang berkeinginan dengan amalnya pahala dunia atau pembalasan amalnya dari dunia, nu'tihi minha, niscaya ujar Tuhan aku berikan kepadanya makusimalahu, apa nang dibagiakan sudah, nah apa nang sudah dibagikan kepadanya. Wala hadzalahu fil akhirah, dan tiada ada keuntungan baginya kaina di negeri akhirat. Amunnya baka hendak misalnya ilmi lah sembayang dua hendak sugih, enggak sugih itu pang sudah diberi di dunia ini, di akhirat parah. Atau misalnya manja abi hasanatin falahu asyru amsalihha, inya bersedekah hendak minta balas 10 di dunia, mbah dibalas 10 di akhirat parah ya sudah, karena inya menghendaki sudah akan ganjarannya di dunia. Pahamlah? Jadi bila kita menyandarakan amal ibadah kita itu untuk mendapat balasan di dunia, diberi oleh Tuhan menurut apa yang telah dibagikan oleh Tuhan. Tapi ingat di akhirat para emnya. Wa may yurid sawabal akhirati nu'tihi minha, dan siapa nama handaki pahala di akhirat, niscaya ujar Tuhan nu'tihi, kuberi jua lawan inya dari minha pahala akhirat tadi, ay min sawabiha, yaitu dari pahalanya. Wasanajzi syakirin, dan kami akan memberikan balasan kepada orang-orang nang bersyukur. Wa ka'ayyin, itu sama dengan kam, berapa banyak, min nabiyyin, dari min, dari nabi, nah qutila, nah berapa banyak para nabi itu sudah, nah nang qutila, wapil qiraati katala, ada yang membaca katala. Wa ka'ayyim min nabiyyin qatala, nah wal fa'ilu damiruhu, nah jadi
Berapa banyak nabi ini tuh nang diperangi. Wa fi qiraatin, dalam satu qiraat tadi lapasnya qatala, berperang. Wal fa'ilu damiruh. Nah, dan fa'il, nah fa'ilnya dhamir. Nah, ma'amu nang tetap bersama mereka. Khabarun mubtada. Nah, itu khabar mubtada itu. Nah, lapas dah. Ribbiyuna kasir. Napa aja kita? Jumu'un kasirah. Gulungan ribbiyun nih. Gulungan nang banyak. Fama wahanu, maka mereka tidak merasa lemah. Aijabano, mereka ada merasa takut. Lima asabahum fi sabilillah, nang menimpa pada dirinya. Nah, lawan diri mereka tuh. Fi sabilillah, di dalam perang sabil. Minal jirah wal qatlil anbiyaihim wa ashabihim, yaitu jirah tuh ujar kita daripada luka, ada betakutanan. Wa qatli, nah, dan membunuh. Nah, pembunuhan tuh kada betakutanan, taluka kada takutan, pembunuhan kada takutan. Nah, al-anbiyaihim, terhadap para nabinya, wa ashabihim, dan sahabatnya. Wa ma dha'ufu wa mastakanu, dan mereka tidak merasa lemah, anil jihad, daripada berperang nih ya. Wa mastakanu, dan mereka tiada menyerah kepada musuhnya. Ay khada'u li aduwihim, nah ya Allah. Nah, yaitu menyerah kepada musuhnya. Kama fa'altum, seperti kamu lakukan. Maka itu bila orang tuh terlihat nabi lah sayang, bila sayang tuh lawan nabi, bapapang lagi sudah. Nah, ada artinya lagi nang lain tuh orang terlihat nabi. Makanya ujar Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Junaid Al-Baghdadi itu sebagai pemimpinnya para aulia sufi. Nah, makanya dalam tariqah sufi tasawuf itu ikutan kita Imam Junaid Al-Baghdadi. Kayak apa makam kewalian sini. Ujar sidin, derajat kewalian nang tinggi itu kada bisa digandingkan kemuliaan dengan derajatnya para sahabat nang bersama Nabi. Hatta itu wali nang super tinggi, derajatnya itu kada kawa didudukakan sederajat dengan para sahabat Nabi nang sejaman dengan Nabi. Itu luar biasa kedudukan para sahabat Nabi. Minuman dulu, bismillahirrahmanirrahim. Kan wadahnya mi. Sampai-sampai sahabat Nabi nang ikut di dalam perang Badar nang 313 itu mal masya tuh gawi aja penang modok bonika menggawi. Itu orang nang 313 ini sudah mendapatkan kecintaan dari Allah, kecintaan dari Rasulullah. Jadi muhibbin tuh nyaman aja.
Tapi menjadi mahbubin itu nang sulit. Arti mahbub itu apa? Orang nang dicintai. Kada bisa kita tuh mendapatkan kedudukan mahbub, orang nang dicintai, sebelum kita menjadi muhibbin yang benar, zahir batin. Ciri muhibbin yang benar tuh kada meninggalkan dengan orang nang dicintainya itu, ketika nang dicintainya itu sudah tidak ada lagi. Ini muhibbin nang sebenarnya ini. Ujar bahasa Banjar kada bebubukahan. Ciri muhibbin yang sebenarnya ketika dia melihat orang nang inya cintai itu melakukan sebuah kehilapan atau perbuatan yang bertentangan dengan syara', tidak melunturkan kecintaan inya kepada orang nang inya cintai itu. Saking cintanya, inya apa aja nang dilakukan oleh orang-orang yang cintain itu kada memudarkan rasa cintainya. Makanya seorang murid itu pun diuji kecintaannya kepada seorang gurunya. Kalau pecinta sejati itu kepada gurunya, ketika melihat gurunya itu melakukan sebuah kehilapan, kada akan beundur sayang inya, cintainya lawan gurunya itu. Ini muhibbin ngaranna. Ini nang sejati, ini nang nantinya nang mendapat. Kita itu nang penting itu berharap kita tuh ada mendapat kecintaan di dalam hatinya seorang guru. Itu nang paling utama sebenarnya. Kalau mencintai guru tuh mudah, tapi mencari kecintaan di hati guru kita, walaupun secuil guru kita tuh mencintai kita, itu sudah beruntung manusia ini. Makanya sahabat nang 313 ahli Badar itu i'mal ma syi'tum, gawi aja apa nang ikam kehendaki ya Tuhan. Kenapa? Mereka ini sudah mendapatkan kecintaan Allah, mereka ini sudah mendapatkan kecintaan Rasulullah. Maka Nuaiman ini umal luar biasa orang ada kisah Nuaiman nang tamu Nabi, menemui Nabi di masjid. Tamu ini membawa naik kendaraan unta, untanya ganal, bagus, selamat. Maka tahuan Nuaiman ini kada kau lihat lalu ujar nang kakawannya, Nuaiman lihat unta ganal. Maka lapar deh kita nih nyaman makan unta nih. Iyalah ya Nuaiman. Mana untanya tuh ganal. Tangkap sembelih. Tangkapnya Nuaiman sembelihnya. Ayo unta orang belang. Coba nangka inilah. Misalnya buat ikam nih ada murid, ada orang belang wan guru pakai kendaraan, ikam napa kendaraannya ikam amunnya ada di ini dicuntar kada disembelih. Dimasaki nyalawas berarti toh. Nah, bertamu Nabi orang nenek. Nah, disembelih dimakan nih tariga-riga sampai mau makan. Lalu bayi sahabat nang tamu tadi hendak bulik melihat untaku kadada. Lalu bahaya Nabi unta ulun hilang ada Rasulullah. Ya Rasulullah siapa nang ambil unta orang nenek. Lalu ya sahabat itu enggak ada wani. Nuaiman ini bersembunyi kada dalam sumur. Ditutupi betutup nang tutup rati-ratik nang ranting-ranting pohon nih. Nah, kadang nang waninya madahkan cuman angka ini aja ya Rasulullah tuh orangnya nang nyembelih untanya nih dalam tuh tuh dalam sumur tuh. Cariin Nabi dibuka Nabi Nuaiman. Siapa Nuaiman ini? Nuaiman ini orang nang ikut di dalam perang Badar. 313 orang nang mendapat kecintaan khusus di hati Nabi. Kalau pang Nabi sarik kada keluar sini buntung. Dimakan nih daging unta tuh sama-sama. Nabi namang ganti. Ayo. Jangan dijulah contoh nih.
Kalau pun dua contoh guru habis sam. Kada peduli. Kelakuan Nuaiman bah mau Nuai ini mengalihi tipang sudah bisi murid nang ini. No. Tapi karena orang ini mendapatkan kecintaan sudah di hati Nabi. Nah, jadikanlah diri kita itu ada di hati guru kita, ada rasa cinta di hati guru kita lawan di kita. Itu nang dicari dalam hidup ini, mahbub. Menjadi orang nang dicari. Kalau jadi muhibbin itu, muhibbin itu ada dua. Ada muhibbin nang bemuha dua. Tahu muha dua? Kada bujur, biar nyamannya umpat tombur, binya sakitnya begilup. Tuh kada bujur muhibbinnya. Mun muhibbin nang bujur jadi harang jadi abu. Umpat tuh bang terus. Bari abah guru sekumpul kan. Bah jasidin kada barataan pang. Makanya menjadi mahbub di hati seorang wali itu nang kita cari. Menjadi mahbubnya kita tuh di hatinya seorang guru itu nang kita tuntut. Jadi kalau sahabat Nabi ini kada nang ahli Badar ini kada usah dianuakan lagi, mereka tuh dapat kecintaan khusus di hati Nabi. Kita mencintai wali itu nyaman, tapi mendapat kecintaan wali di hatinya lawan kita nih tan. Kenapa nazar Allah kepada hatinya wali ini tuh tan? Kenapa orang yang berkhidmah kepada seorang wali itu lebih cepat diangkat derajatnya jadi wali oleh Allah ketimbang orang nang ikut ngaji duduk semajelis dengan wali, nah imbah itu bulik itu lambat. Rata-rata ulun ingat benar nang jadi guru-guru ganal, jadi ulama-ulama tuh orang nang mau juga bakhaddam lawan wali. Bilanya mau bakhaddam lawan wali, mun kadainya diangkat derajatnya oleh Allah, anaknya kena kada anaknya cucunya jadi orang ganal, kena jadi orang hebat. Guru perhatikan benar nang anang gade ganal nih nah di kalsel ini nih. Oh si anu udah serba khaddam juga lawan seorang wali. Kayak guru Juhdian Nur, guru kada bingung inya tuh diangkat kemuliaan oleh Allah Subhanahu karena dapat kecintaan di hati wali. Guru Bakri itu lagi sidin mulai awal menerima babacaan aja itu atas izin guru sekumpul bari. Kam Bakri nah babacaan ngajar dapat restu tuh dapat kecintaan ngarannya di hati seorang guru. Makanya guru Bakri nama roket. Tapi abah guru tuh tahu juga pada guru Bakri kada lawas kena menyusul unda juga jadi kena. Juhdian Nur, guru Juhdi itu orang dapat kecintaan di hati wali. Nah apa gawian mereka ini berkhadam. Nah, ikam nang parak nih aja nah kita anuakan. Guru Sufyan Sauri itu takoni nang apa sidin gawi lagi sidin sekolah Darussalam di sekumpul tuh apa? Mangkot bata maulah musalla ar-raudah tuh. Temu takoni sidin. Ada khidmah lawan seorang wali. Guru Ansari Binuang, guru mana-mana lah. Itu khidmah guru Udin, berkhidmah guru Sayraji, berkhidmah guru Kapoh, berkhidmah tukang beli akan sandal. Kada ada nang kada berkhidmahnya. Makanya sahabat-sahabat Nabi yang berkhidmah dengan Nabi itu luar biasa kedudukannya. Semua sahabat itu berkhidmah dengan Nabi, cuma ada yang khusus.
nya barakat guru nih itu nah barakat guru sedikit berkisah mengenai abah guru sekumpul. Ini manakib sedikit berkisah. Abah guru sekumpul ini anak oleh Al-Arif Billah Haji Abdul Ghani. Mama Sidin Bangaran Masliyah. Masliyah ini anak Haji Mulia. Anak Haji Mulia. Masliyah ini adiknya oleh guru Saman Mulia. Muhammad Saman ini anak juga oleh Haji Mulia. Haji Mulia. Nggak ada salah bini Sidin Safiyah kah? Haji Safiyah. Bisi anak banyak. Nah, lalakian termasuk salah satunya Seman. Muhammad Seman. Abah Sidin ngarannya Haji Mulia. Maka mama abah guru lah Masliyah ini anak Haji Mulia juga. Seumur sebapak lawan guru Seman Mulia. Jadi abah guru napa menyambat? Marina kalau Marina Sidin. Kai Sidin, kai abah guru nih Haji Mulia nih ini bahadam lawan guru Kashful Anwar. Guru Kashful Anwar ini sayang lawan Haji Mulia nih. Bekhadam lawan Sidin, bekhidmah sampai-sampai Haji Mulia uja guru Kashful Anwar anu nah nih aku ada Sidin tuh mana sugih mana tuan guru. Guru Kashful Anwar tuh juragan Intan di Martapura, juragan mana tuan guru, pemimpin Darussalam. Guru-guru Darussalam tuh Sidin gajinya nah lagi Sidin jadi pemimpin Darussalam. Sidin gajinya no. Ada abah guru sekumpul tuh bilinya bila saya lagi Sidin mengajar Darussalam ya, bila sudah Sidin menerima gaji malam tuh Sidin turun tuh mau duit gaji nih. Kamana turun mencari murid-murid nang orang tuanya kada mampu. Nah diberi Sidin duit itu tadi. Jadi duit gajian Sidin mengajar itu dibagiakan lawan santri Sidin. Jadi Haji Mulia ini berkhidmah lawan guru Kashful Anwar sampai Sidin pun diberi kesugihan oleh Allah. Bekhadam lawan seorang wali nang sugih, Haji Mulia pun diberi kesugihan. Sugih Sidin, bus Intan juga. Padahal Sidin lah menerima akan ampun guru Kashful Anwar aja. Nih Mulia jualakan. Nih anuannya, nah nih Intan orang Montar Wadunda, nih jualakan, jual. Pai sugih juga Sidin. Berkhidmah mulhakan banyu tamu-tamu datang ke rumah tuan guru Kashful Anwar. Mulhakan banyu ketika pengajian nah guru Kashful Anwar. Itu kegawian tuan guru lah Haji Mulia ini. Sampai akhirnya bisi anak jadi wali anak Sidin guru Seman Mulia. Bisi cucu jadi wali. Nah, berkhidmah lawan wali nih, berkhidmah lawan orang alim. Itu ada jaminan. Lihati Nabi Haidir.
Nabi Khidir lawan Nabi Musa, ujar Tuhan, Musa ada yang lebih alim daripada ikam. Dengar lebih alim, Nabi Musa ini walaupun Nabi dan Rasul haus akan ilmu tetap mengaji. Cari orang nggak ketemu lawan Nabi Khidir. Ulun nak belajar dan pian. Ayo sih. Keempat yunda, ya nang dibuntusi kapal atau miela sampai kan ketemu kan dimati kan bah bingung anu Musa apa nih. Nah, orang nggak ada rahasianya lah. Nah, jadi sidin tuh diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu rahasia. Sampai akhirnya di satu tempat tetamu kan rumah nang roboh teh. Satu riwayat rumah nang miring hendak runtuh. Nang runtuh, dibangun, dibujuri. Tiba dibangun tadi, maka tuh sudah kelaparan tuh. Minta lawan orang kampung, ini kampung bakhil ngarannya. Rumah nang ada nang anak rabah ti rumah kampung bakhil, tahu le kampung bakhil. Sakampungan orangnya bumbalar. Nabi Musa nak minta nang mengganjal parut kan diberi. Dibangun akan rumah nih. Ayo. Rela menjadi khadam seorang nabi, seorang rasul, membangunakan rumah seorang anak yatim nang mana datunya tingkat ketujuh itu orang soleh wali, datunya nang ketujuh di atas wali. Ini nabi rasul, Nabi Musa rasulnya Allah, Nabi Khidir yato mendermakan, menkhidmahkan diri, membantui buyutnya seorang wali. Itu buyutnya aja, apalagi anaknya, apalagi walinya, kan kayak itu tuh anuannya. Makanya kita mun muhibbin non abah guru jangan salah lah. Idin ditinggal anak dua, itu kan boleh kada, wajib dicintai. Wajib dicintai. Anak sidin yang berdua tuh Muhammad Amin lawan Muhammad Khafi itu wajib dicintai. Itu mun bujur muhibbinnya lawan abah guru, jangan abah guru aja sayang lawan anak nang berdua kada. Karena bahasa sidin tuh kada kali kita sidin mengarani Muhammad Amin Badali itu ganti sidin sudah bisa. Ada yang nang kau mengganti sidin kan nang kawanya anak sidin tuh pang. Nah, jadi kita mun kita anak besi duriat keturunan orang saleh, nyaka itu Tuhan kada melihatkan sebuah kebaikan itu, nah, terkecuali Allah nampakkan juga dari perbuatan baik tadi kepada zuriatnya untuk orang lain berbuat baik kepada zuriatnya. Datunya nang katujuh mia wali Nabi siapa? Nabi Musa, Nabi Khidir membangunakan rumah anak rabah tadi. Itu datunya tuh, datunya nang katujuh wali. Hakun berkhidmah seorang nabi dan rasul dengan kedudukan mulianya seseorang di sisi Allah. Khidmah. Nah, kalau kita kisah, sesuai.
kayaknya abah guru sakumpul nangaran Haji Mulia itu mendedikasikan dirinya sepenuhnya lawan guru Kasyful Anwar, bakhadam bujur. Belum nyaksiakan mahamati ulama-ulama nang hidup. Nah, nang hidup nang ini perhatikan. Nah, dasarnya bisa berkhidmah juga lawan wali. Menang dasar kada berkhidmah bang mengaji bulik parah ya. Kada ada belucuk. Nih nong datang hendak besap di muka dia raudah tuh Mbah Tuntung aja bulik kalau pang ada khidmahnya. Arti khidmah itu apa? Khidmah di majelis sejegan sudah cukup. Nyapu ratiknya kah, menggulungi tikar kah, balikan betikar rantai itu betikar, orang ada sejadah atau bisa sapu. Rata-rata berkhidmah lawan wali. Abah guru berkhidmah benar lawan wali. Guru Bederudin, guru Seman Mulia, sama no Sya'rani Arif berkhidmah benar, tukang urut sidin. Hina qila qutilan nabi wallahu yuhibbus sabirin, dan Allah itu menyukai orang-orang yang sabar. Nah, alal bala ayyusibahun, atas bala yang menimpa akan mereka. Wa ma kana qaulahum wallahu alam bisawab. Sadaqallahul azim. Mudah-mudahan beberapa ayat yang kita baca di dalam tafsir Jalalain ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat untuk kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami, dosa ibu bapak kami, dosa guru-guru kami, dosa istri kami, dosa suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum diakhiri, Ya